Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Matunis dan panelis-panelis lain dan tuan-tuan perempuan sekalian. Saya diminta untuk berbincang tentang perubahan iklim secara am ya. Jadi kita mula-mula sebagai lessons energy transition. Tetapi menghormati keynote speech Wali Nangdo Tanyo, fokus Tanyo lebih kepada carbon offset lah dan investment ya. Okey, jadi persoalannya sekarang adalah apakah itu business carbon? Kerana sering orang keliru tentang bisnes karbon, dilihatnya harganya tu. Oh, karbonnya nilainya tinggi. Jadi oleh kerana itu orang semakin lupa kenapa kita mengadakan bisnes karbon, apakah asasnya. Sepertilah kalau kita ini dalam bisnes minyak, bisnesnya sebenarnya adalah mencari minyak untuk diberikan untuk konsumer dan konsumer menggunakan demi tenaga. Ya. Jadi bisnes karbon ini sebenarnya adalah bisnes konservasi. Ia adalah bisnes yang mengembalikan keadaan alam sekitar yang dahulunya sudah dirosakkan oleh manusia demi pembangunan ekonomi ya. Jadi maaf, ada ke depan lagi. Jadi contohnya ya, ini maaf saya tak tulis di situ kerana sedikit malu. Ini di Kelantan di Malaysia, di mana overlogging, gambar di atas itu adalah sungai yang jernih pada tahun 2005 dan sungai yang sama pada tahun 2023, hampir 20 tahun ke hadapan kerana overlogging ya. Dan di sebelah kanannya di Filipina. Ini malah saya pernah ke Mindanao untuk salah sebuah projek Tanyo, dan di situ isunya adalah ia terlakunya pendedahan kawasan-kawasan yang dahulunya terlindung oleh mangrove atau bakau terhadap monsun. Kenapa? Kerana dibuka kawasan-kawasan mangrove itu dipotong dan didirikan aquaculture seperti fish pond yang tidak mesra iklim atau tidak mesra semula jadi. Jadi conservation tapi ini adalah long term investment ya, bukannya jangka masa pendek. Ke depan lagi. Ini adalah projek Sudarban Mangrove Conservation. Di sini apa yang berlaku adalah pada tahun 75 dilihat keadaan bakau tu sudah banyak dipotong, impak monsun kepada masyarakat begitu parah sekali. Dan dia dapat tahu juga bahawa orang-orang yang bergantung rezeki daripada kawasan itu, ikan pun tak tertangkap lagi. Jadi hasilnya adalah satu projek di mana mereka membangun semula sekitar 200,000 hektar kawasan bakau sepanjang dalam 30-40 tahun yang lepas, dan kini sudah berjaya ya. Sini sudah malah ada tiger sanctuary dan perikanan semakin maju kembali, dan ini adalah mendapatkan nilai selain atau sebelum sampainya carbon. Malah ada yang sedang berbincang dengan kita bagaimana mahu membawa carbon kredit ke kawasan itu, padahal konservasinya sudah berjalan selama 40 tahun. Okey, jadi kenapa kita ke arah carbon offset? Ya, ini sebabnya. Harga karbon yang begitu hangat melonjak naik, terutama sekali 5 tahun yang lepas ya. Kalau dahulunya tradingnya harga tan karbon atau tan CO2 equivalent yang diserap daripada pelbagai sumber seperti yang kita nature based ya, hutan ataupun bakau atau projek-projek hutan dan bakau, nilainya dulu sehingga 5-10 dolar US ke tan, sini sudah boleh mencecah sehingga 100 US dollar per tan. Ya. Dan ini adalah harga bulan Februari tahun ini, 100 euro per tan kalau tak salah saya. Ya betul. Dan ini akan semakin gawat dari segi harganya. Ia akan semakin tinggi. Kenapa? Kerana compliance market semakin bertambah. Market-market yang menuntut mereka-mereka yang mengeluarkan CO2, menghasilkan karbon, harus ada timbal balas dengan karbon diserap di tempat lain. Dan teknologi untuk menyerap karbon secara mechanical, secara chemical masih pada generasi satu, generasi pertama. Jadi masih terlalu banyak pergantungan kepada sumber alam untuk mengembalikan karbon ke dalam bumi. Ya. Jadi di ASEAN sendiri, Singapura sudah mulakan carbon tax ya. Jadi tak semestinya ada satu restriction pada jumlah karbon dikeluarkan, tetapi carbon tax juga akan membawa impak yang sama. Jadi ini memberikan peluang pada tempat-tempat seperti Aceh, di mana kita ada sumber alam yang banyak dan peluang untuk membina sumber alam yang ada, baik pemulihkan sumber alam maupun kerana perbuatan manusia. Tetapi apabila kita melihat juga kawasan-kawasan bakau yang dulunya terkena dengan tsunami,
Itu pun memberikan kita peluang untuk mengembalikan kawasan-kawasan bakau itu semula untuk menjadikan hasil untuk masyarakat kita. Ia adalah satu long term investment, satu investasi yang berjangka masa panjang. Jadi conservation ini tetapinya ada nilai tradisional dan juga nilai strategik yang kita boleh dapatkan selain daripada carbon offset. Ini adalah image yang tradisional. Maksudnya apakah ekonomi-ekonomi yang berkait. Dan saya memberikan penumpuan pada bakau kerana minta maaf syarikat kami, Kitaran Tabah, memang penumpuan kami lebih pada sekarang kepada blue carbon. Jadi memang kita lebih banyak familiarity perkara ini dan ini memberikan peluang juga untuk kita mendedahkan tuan-tuan perempuan tentang ekonomi yang dibilang ekonomi karbon biru yang berlainan dengan karbon hijau yang berkait dengan hutan. Jadi apabila kita melihat aspek karbon biru, yakni mangrove ataupun bakau, ia berhubung kait dengan industri perikanan. Ia berhubung kait dengan industri aquaculture seperti udang, rumpai laut atau seaweed untuk dihasilkan untuk diekspor. Selain daripada itu juga, ia membawa ke arah ekoturism kerana membawa kepada kesenangan kawasan itu untuk dilawat oleh para wisata. Yang strategiknya sebenarnya yang menarik. Kerana dalam usaha perubahan iklim sekarang, pemikiran dunia meralih ke arah apa yang dibilang circular carbon economy. Maksudnya, sekiranya sesuatu tempat itu mahu mengadakan economic development, biasanya apa-apa pembangunan ekonomi pasti menghasilkan karbon. Tapi dalam dia menghasilkan karbon itu, bagaimanakah karbon itu diimbal balik, ditimbal balik, dan imbangkan balik dan dengan penyerapan. Jadi untuk senario seperti di Aceh sekarang, di mana economic development mungkin kita mau kejar lagi ya. Kita mau kejar lagi, kita mau lebih banyak industri mungkin. Dan industri apapun, walaupun kita mau ternak lembu, itu pun keluarkan mesin juga. Itu pun jadi masalah juga untuk karbon tu. Jadi semua industri-industri baru kita akan timbul persoalan. Mana-mana competition yang kita ada, mana-mana tempat yang kita akan saingi nanti, mereka akan tanyakan, kalau kita pedom tu industri di Aceh ni, apakah insentif tambahan yang ada di Aceh? Sekiranya kita sendiri ada usaha penyerapan karbon, kita malah boleh trade itu kepada industri yang mau masuk ke dalam tempat kita sendiri. Itu yang dibilang circular carbon economy, nilai strategik kalau kita adakan penyerapan karbon di Aceh sendiri. Itu merupakan insentif. Bukan kita bilang saja mungkin ada tanah yang lebih murah, mungkin ada kesenangan, kewenangan sedikit dari segi taxation, kelebihan-kelebihan tertentu. Ini adalah satu yang strategik di peringkat dunia. Yakni Aceh sendiri bila bisa mengimbang kembali karbon yang dikeluarkan oleh mana-mana industri yang mahu membina usahanya di Aceh. Kalau kita lihat manfaat-manfaatnya seperti sudah kita bilangkan tadi, kita mulakan dengan big picture. Memang biasanya orang bilang benefitnya forest conservation atau carbon offset adalah perubahan iklim. Kita menggunakan perubahan iklim dengan penyerapan karbon dan juga kita kembalikan keadaan suasana microclimate kita ke semula jadi dahulu. Kita melindungi environment kita. Dan ini bukan sekadar kita mengatakan kita menanam pokok untuk menyerap karbon. Tetapi contoh kalau hutan. Biasanya kalau hutan sudah banyak diambil hasilnya adalah ia menimbulkan isu tentang pengairan atau isu tentang tanah yang mula runtuh atau susut. Itulah jadinya seperti gambar di Kelantan tadi. Ia juga membawa kepada sustainability pemakanan. Itu yang berkait dengan perikanan. Jadi kalau kita lihat juga kawasan-kawasan yang alaminya, hasil buminya seperti tanaman-tanaman padi dan sebagainya berhubung kait baik juga dengan kesuburan kawasan-kawasan hutan dan semula jadi yang berdekatan. Positive market and investor sentiment. Aceh, terutama bila saya tertarik bila dibilang ada program Aceh Green dulu, itu memang wadahnya begitu panjang sekali. Kerana apa? Kerana Aceh Green sendiri boleh menjadi satu branding yang begitu kuat sekali. Dan akhir sekali, kita letakkan di akhir carbon offset. Yakni dapat temepeng kita peblo karbon. Kita jual karbon itu kita dapat duit. Dan dengan wang yang kita dapat daripada penjualan karbon itu boleh kita gunakan untuk pembangunan ekonomi lagi. Tapi ada key success factors. Faktor-faktor yang menentukan kejayaan apa-apa projek ya. Jadi untuk karbon ini ia bermula dengan mula-mulanya threshold level ataupun kawasan-kawasan minima yang diperlukan untuk mana-mana satu projek. Kita tidak boleh menggerakkan karbon dengan barang-barang 500 pokok saja.
projek-projek karbon kalau mau ada investment, investor harus ada pulangan, maka saiznya penting. Untuk mangrove sekarang thresholdnya adalah 10,000 hektar. Total kawasan minima untuk menggerakkan satu program karbon berkait dengan bakau. Untuk projek-projek yang berkait dengan hutan, 100,000 hektar minima yang diperlukan untuk menarik pelaburan luar. Dan biasanya saiz yang lazim yang kita tahu di Ngenaran sekarang adalah sekitar 250,000 hektar. Dan sebabnya adalah kerana saingan yang banyak. Dan perkara-perkara lain juga lah seperti isu-isu greenwashing berkait dengan hutan-hutan ni. Kita pada bila-bila masa saja boleh dapat tawaran, mau ke Laos contohnya untuk dapatkan 400,000 hektar, ke Amazon projek-projeknya sebesar 980,000 hektar. Besar sekali kalau hutan tropika. Jadi kita harus ada saiz yang boleh menyaingi tawaran yang mereka dapat. Ya. Forest stock inventory, okey. Jadi ia juga harus melalui proses dan protokol yang betul. Kerana ini ada ekosistemnya sendiri ya. Pakar-pakar yang boleh menetapkan apakah jumlah karbon yang sedia ada, baseline-nya. Apakah projek-projek yang boleh dia bawa masuk dan cara-cara untuk menilainya juga. Dan di sini kita juga perlu menerima bahawa program ini ada timeline dia, ada prosesnya yang mengambil masa. Ia mengambil masa untuk develop satu program. Tadi sewaktu makan siang ada yang bertanya kepada saya, berapa lama? Berapa lama? Boleh ambil masa sampai 1.5 tahun, 2 tahun untuk sebelum dikeluarkan karbon daripada tempoh pertama kita masuk untuk kita membuat kajian. Akan ada duit yang sampai untuk pekerja-kerja itu. Tetapi ia adalah bukan sebenar-benarnya hasil daripada projek karbon tersebut. Dan ia adalah komitmen jangka masa panjang. Satu-satu projek karbon itu boleh selama 30 tahun. Maksudnya kawasan natural itu, kawasan yang sudah dikatakan 10,000 hektar, 100,000 hektar itu tidak boleh disentuh developmentnya. Sepanjang 30 tahun komitmen yang diberikan. Apabila karbon itu sudah kita hasilkan, pengagihan hasil karbon itu juga termasuklah kepada kerajaan, sama ada kerajaan federal, provinsi ataupun kabupaten, akan diagihkan juga kepada investor dan developer. Ya, saya sebagai developer mau bikin duit juga ya. Bukan pekerja ini semua kan free ya. Fisabilillah, tapi mau makan juga. Kita juga harus alokasi yang agak besar, sekitar 20 ke 30% hasil karbon haruslah ke arah konservasi, aktiviti konservasi itu sendiri. Dan yang terbaiknya adalah aktiviti itu dilakukan oleh orang kampungnya encik. Orang masyarakat itu sendiri yang mengerjakannya, maksudnya hasil itu pergi terus pada mereka. Dan akhirnya carbon owners, yakni pemilik hutan itu, sama ada swasta dari Aceh ataupun kerajaan atau agensi-agensi kerajaan di Aceh yang menerima untung sebagai carbon owners. Ya. Dan ini semua digerakkan dalam satu management entity kerana governance amat penting dalam usaha ini. Okey, ia ada life cycle yang panjang seperti kita katakan, tapi yang panjang sekali di hujung ya. Di monitoring ini ada peringkat sekitar 30 tahun di mana kita meneruskan kita punya monitoring. Tapi kalau kita lihat awalan itu daripada peringkat pertama, kedua dan ketiga itu sekitar periode dalam 1.5 ke 2 tahun. Daripada pre-feasibility kepada kita mengeluarkan pengeluaran dokumen seperti project design document kepada validator antarabangsa, project design document, project description document kepada validator, verifier, kemudian akan masuk kepada registry untuk didaftarkan untuk kemudian ini di trading di seantara dunia. Saya sedar masanya agak pendek tapi ini amat penting kerana sudah keluar harga. Jadi nilai karbon yang kita lihat sekarang bergantung kepada kualiti. Kualiti karbon amat penting dan kualiti tersebut ditentukan oleh betapa dalamnya proses teknikal tersebut. Dan jenis karbon juga amat penting. Ada banyak kategori-kategori karbon sekarang. Kategori karbon berkait pada sama ada ia hutan tropika, sama ada dia paya gambut, sama ada ia mangrove, banyak kategori lain lagi. Jadi di sini kita tunjukkan satu demonstrasi ya, dua jenis karbon. Satu adalah karbon biru, yakni bakau. Ini sebabnya kenapa tumpuan kami kepada bakau sekarang, kerana tahap penyerapan karbon untuk bakau adalah amat tinggi, 30 tan CO2 per hektar setahun. Dan carbon value-nya sekarang kita boleh menjual karbon yang dihasilkan daripada penyerapan di dalam kawasan bakau pada harga $30 per tan.
Dan kontrak-kontrak yang baru disign dalam 2-3 bulan lepas ada yang mencecah $60 per tan. Sekarang ada perebutan pembelian karbon di Afrika, persaingan antara Saudi Arabia dengan UAE. Jadi ini semua meninggikan lagi harga-harganya ya. Dan ini minima saiznya kerana nilainya tinggi adalah minima 10,000 hektar atau lebih. Dan ini adalah kerana mangrove atau bakau terhad ya, tak banyak dalam dunia ini, tidak banyak dalam dunia. Dan nilai tambahnya begitu tinggi dan usaha untuk menggerakkannya, teknikalnya juga lebih rumit. Untuk green carbon, hutan, kerana isu-isu yang dibilang tadi dan juga kerana memang lazim dapat dijumpai, rate sequestration-nya adalah lebih rendah, 7 ke 9 tan CO2 per hektar setahun, dan nilainya juga dalam 7 ke 8 US dollar per tan CO2. Makanya saiznya harus lebih besar, 100,000 hektar ataupun lebih, dan sebaiknya 250,000 hektar satu-satu projek. Ya. Okay, mungkin kita ada kekurangan masa, jadi saya tidak akan teruskan terlalu banyak lagi. Memberikan juga peluang untuk tuan-tuan puan-puan, kalau mau bertemu saya, ada sebab lagi mau bicara ya. Dan kita juga ingin mesej terakhir ya. Saya sebagai anak yang memang berketurunan Aceh, mau sekali kita merebut peluang ini kerana kita mau membina ekosistem di kalangan masyarakat kita. Ya, kena tanam bawa tanyonyo, ilmu bacut, jid na kepakaran dalam bidangnya. Kerana bisnesnya menyujud ilagut memang akan membawa satu pola pembangunan ekonomi yang berbeza dan mengembangkan lagi keupayaan masyarakat tanyonyo. Dan nilainya bukannya saja di dalam Indonesia tetapi di seluruh region dan peringkat antarabangsa. Jadi contohnya kita perlukan project owners yang berhemah, itu amnya adalah keupayaan kerajaan dan agensi sendiri untuk menilai. Kita perlu conservation experts, mereka-mereka yang boleh masuk ke dalam hutan dan menilai dan juga mencadangkan aktiviti-aktiviti hutan yang memahami spesies, yang memahami tanah, yang memahami hidrologi, yang memahami civil works yang diperlukan untuk melakukan perkara-perkara tersebut. Teknologi company, apabila kami menilai kawasan-kawasan karbon tu, kita menggunakan geosatellite, kita menggunakan drone, kita guna sensory equipment, kita guna temperature assessment, kita guna IoT monitoring. Ini semua teknologi-teknologi yang boleh diusahakan sekiranya kita masuk dalam usaha ini di Aceh. Jadi apabila datang pelabur atau developer seperti saya ke Aceh, jangan biar mereka bawa pakar daripada Amerika, daripada Hong Kong, daripada Eropah, daripada Malaysia sekalipun lama-lama. Harus ada tuntutan, Pat orang Acehnya, siapa orang Aceh yang buat kerja ini? Kita tidak omong kosong ya. Alhamdulillah Bapak Rektor USK baru-baru ini menandatangani dengan kami MOU untuk membina kapasiti tersebut, insyaAllah apabila kita melaksanakan projek-projek di Aceh. Ya. Jadi kita yakin untuk mencapai sustainability, haruslah sustainability itu dengan buy-in dan pembinaan ekosistem lokal. Ya, jadi kita usahakan bersama nanti insyaAllah. Terima kasih. Baik, terima kasih. Aplaus untuk Pak Akram. Saya kira tadi beberapa message-nya ya, bahwa peluang karbon ini ada. Bahkan kalau kita lihat tadi ada grafik di Eropa itu 1 ton sampai 100 euro. Dan tadi juga untuk mangrove itu lebih mahal daripada untuk yang green forest. Tapi Bapak Ibu sekalian, peluang karbon ini nggak hanya di hutannya saja. Artinya mungkin bisa diusahakan oleh masyarakat kita dan lain sebagainya. Tapi juga ekosistem karbon ini menyediakan peluang juga, misalnya untuk services. Yang tadi dikatakan bahwa ada startup kita yang bisa menghitung menggunakan teknologi geographical information system. Kemudian juga sampai pada dengan adanya carbon offset, Aceh ini menjadi daerah menarik untuk investasi yang lain karena memang ada karbon yang bisa diperjualkan belikan di sana. Jadi Bapak Ibu sekalian, kita tidak hanya, makanya kita berpikir ekosistem, tidak hanya melihat bahwa green carbon ini hanya dari pengusahaan hutan saja, tapi juga ada beberapa bisnis services ikutan yang bisa yang membuat Aceh lebih efisien.